Hello, Mar Kiching, tai norokno no haino hai ani channel o lamsogo. Hingke phaidi khe jotono phung kaham, kha khaio norok jotono kaham tongna. Hingke ang bo kaham tongo. Hingke phaidi khe tini ni video start khailai se uno tini tamni topic tei ang ma phaiya. Tini topic hingka khe, tamo hingka khe, zero bai norok bahai khe hero wngman. Hai khe ba zero rang bai bahai khe norok crorepoti wngmano. Abo business idea no tubui norok no bwskango haino hai ang sokphaikha, Mare Kiching. Norok kha ta baidi norok rang kwrwi phano norok tabuk zero rang tong phano norok business start khaiminai. Phaidi khe, ek number o tamo hwnkhe ang nokno ek number o sai khna rwnai. Ek number hwnkhe tongo tok bukur. Norok ta lachidi. Tamo hwnkhe tok bukur business, nini yago 50, 100 abo hai tongkhe nwng start khaimano. Bahai khe start khaiman hwnkhe khe nini yago rang nas nangya, at minimum rang jemon 50, 100 abo tamo khe abo kunu ya. Chwng nije pai chao lachiya. Norok bo abono norok start khaidi business. Nokna business start khaikhe norok haino 10x ba 10 gun rang haino aram se phaio. Phaidi khe hwnkhe aboni bagwino chwng norok start khaina muchung khe khaimano abo, kunu lachina kwrwi borok income khaina hwnkha khe, borok income khaina hwnkha khe jespan ma khainai, aboni bagwi norok ta lachidi. Phaidi hwnkhe tak second number business hwnkhe tamo, ri dugan. Ri dugan hai khe ba nwng ri no distribute khai ri mano. Othoba nwng ri no baki nawi buino distribute khai ri mano. Jephuru phalo aphuru nwng collection khai di. Somoy ang bo amtwi khaijak no ri buino buino para para thangwi distribute khaio ba borok phaina phaio. But nwng aro kunu khaina nangya, borok no phalnai. Nwng amtwi bo khai mano, nwng as a distributor bo khai mano. So nwng ri dugan wngkha big market, motamuti Tripura o cholio. Eba tabuk jodi nwng khaina muchung tongkha, ang nono kaisa, tamo hwnai market ni mung sao no. Abo hwnkhe Gol Bazar ni Netaji Market hinwi kaisa tongo. Aro kwbangma wholesale nwng manwi mano, a jaga o thani, a jaga thangwi nini business no start khaidi, ta uansuk di, tamo wngno, tamo wngya future o. Nwng ani bagwi no start khaidi. Nini bo rang nangya phano nwng start khai mano, baki san mano. Hoito ba nwng Sogontola market o phano thangwi koyekjon sinijak tongo, ani bo sinijak tongo tak phano, norok jodi no start khaina muchung khai, khaidi, ang nokno help khainai, start khaidi, ta uansuk di, future tamo wngno. So, ani bagwi norok start se khai mankha. Phaidi hwnkha khe norok je ang no duita tips samani obono bwkha bai clear khe khlai di, start khaidi, tamo no, tamo no. Hai hwnkhe tini video oro no paisingmano.